DCCC ya caba tin mas o menos 6, 7 aña como organisacion. E tabata, no tabata mucho activo, nos a cuminsa bira activo despues prome cu COVID, pero cos a trobe, COVID mas net otro cos, COVID a pare. Y nos tuma decision, bira tempo nos sinta hunto. Kico DCCC ta? E ta tur Camara di Comercio nan di Aruba, Bonaire, Corsou, Sint Maarten, Saba, Statia. Anto, nos kier discuti varios punto. Uno, economia, naturalmente, cu ta e parti mas importante. Anto tambe nos kier discuti landenpakket, anto otro cos. Y mi ta bisa cu e reunion tabata tremendo, ta henter un dia nos a reuni. Papia over di operations di Camara di Comercio, kico Aruba ta haci, Bonaire por haci, kico Corsou ta haci, Aruba por haci. Anyways, kico ta con nos por yuda otro, ne? Pero e parti hopi mas importante ta nos posicion pa varios cos. Nos a traha un documento cu tres punto pa nos cu ta primordial awor, cu nos ta hopi importante. Uno, e landpakket, mas bo pa tur, sigur pa sector priva, Camara di Comercio nan, e landpakket ta mester pasa. Pakico? Bo ta treciendo cos cu nos tin aña discutiendo den pais, no? Con esey cambia, cu no ta cambiando. Unico cos cu nos tambe ta, si nos tambe cambia cu nos mester cambia pa un motibo. Kico ta e economia cu nos kier? Ki tipo di economia cu nos kier? Si mi tambe cambia, mi mester buta cu ta facilita e crecemento economico cu mi kier facilita. Esey nos no tin un bista ainda riba dje, nos no tin un bista tampoco. Mi ta bisa tambe, den discusion, nos a ripara cu Aruba y na Sint Maarten tin mas envolvimento den discusion, y pa na Corsou mas tiki. Y nos ta cu toch nos lo kier duna nos input. Mi ta kere, mirando vooral cu economia ta hopi importante den totalidad di landenpakket. Un di miho organisacion cu por duna informacion cu ta Camara di Comercio nan. Nos tin 65 mil miembro den tur isla nan. Corsou so tin 29 mil cu ta hende nan den negoshi. Cu mi ta kere nos input lo yuda sigur e totalidad. Naturalmente, politico nan ta dicidi kico debe pasa por fin, pero tur loke mi ta kere nos tur ta riba un direccion ta pa vuelta pa economia nan cana. Economia nan crece. Tur esey nan tin problema financiero y esey ta, pasobra economia no ta canando manera ta, no ta hayando entrada.